Yesu caux dauh jiex muangx heuc Saa^maa^lie jiex muangx gorngv waac naaiv, zinh ndaangc maengx loz-hnoi Ndaawitv Hungh nduqc yiem naaiv baamh gen nyei ziangh hoc wuov, Tin-Hungh bun ninh goux 12 fingx I^saa^laa^en Mienh. Mv baac ninh nyei dorn Saa^lo^morn yaac duqv goux 12 fingx. Mv baac taux ninh nyei fun heuc Rehoboam dauh naaiv, ninh mv muangx waac daaih liuz ninh benx waaic nyei hungh liuz ninh zoux hnyouv cunv hnyouv doqc, zoux mba'nziu doqc bun ninh nyei baeqc fingx liuz Tin-Hungh ziouc zorqv 10 fingx mingh gan bun ganh dauh mi'aqv. Liuz nzunc ninh kungx maaih nduqc i fingx hnangv orqc. Liuz nzunc naaiv deix 10 fingx naaiv Tin-Hungh ganh bun ganh dauh mienh gunv. Liuz mv daan mienh aengx gunv daaih aengx gauh waaic jiex Rehoboam. Ninh mbuox heuc Jeroboam gauh waaic jiex, dorh jienv ninh nyei baeqc fingx mingh baaix mienv, baaix miuc, baaix nyungc, baaix nyungc. Mv daan naaic hnangv, aengx bun ninh nyei baeqc fingx mingh la'guaih mingh nduov dorng jaa caux ganh fingx. Nduov wuov gunv haaix dauh baac da'faanh nduov wuov longc aengx bun longc wuov nyungc sic wuov. Liuz zanc naaic ninh mbuo zanc naaic benx zorpc mi'aqv, lorqc zorpc mi'aqv. Hnangv mbuo mv fingx mienh naaiv orqc, loz-hnoi mbuo kungx haiz mienh gorngv, Janx camv janx zaanc, mienh zoqc mienh jaaix nor orqc. Haiz jiex nzengc, mbuo haaix dauh haiz jiex naaic nzengc, gox deix baan. Liuz nor, haaix dauh yietv mingh longc Janx fai mingh gan Janx nor, loz-hnoi mienh ninh mbuo mangc doqc mbuo. Ninh gorngv mbuo naaic mv benx. Ganh maaih jienv fingx mv longc mingh longc dieh fingx, zoux bun mbuo nyei fingx zorpc mi'aqv. Hnangv nor nyei wuov, I^saa^laa^en Mienh naaic ninh mbuo hnangv nor. Ninh gorngv nqemh naaiv mv deix Saa^maa^lie nyei mienh naaiv waaic, mingh longc ganh fingx mi'aqv, zorpc mi'aqv. Yie mbuo mv longc mbuo, yie mbuo mv bun mbuo daaih benx yie mbuo nyei guanh aqv. Mbuo mv puix daaih caux yie mbuo baaix Tin-Hungh aqv. Liuz wuov cingx daaih, dauh sieqv dorn naaiv mv zeiz cuotv seix daaih yiem zuqc dongh lorpc zorpc nyei guanh, mienh camv nzorng, dongh naaiv I^saa^laa^en Mienh nzorng nyei guanh. Mv daan naaic hnangv, ninh aengx benx nduov baamz zuiz hlo nyei mienh, longc ziex torngx nqox nyei, bueix la'guaih bueix mienh nyei nqox lo haaix, bueix wuov dauh bueix wuov dauh lo haaix. Liuz dongh ninh nqa'haav laai dauh naaiv, da'hmz dauh naaiv yaac mv zeiz ninh nyei nqox nor orqc, Yesu gorngv. Liuz nor ninh naaic benx dongh mv daan I^saa^laa^en Mienh, Yiutai Mienh nqemh ninh mbuo hnangv, nqemh ninh hnangv. Liuz ninh ganh nyei mienh, dongh lorpc zorpc wuov deix wuov yaac nqemh ninh caux jienv. Dongh ninh nyei sieqv dorn-doic, dongh ninh nyei baan mienh yaac nqemh ninh caux jienv. Liuz ninh cingx daaih zoux hnyouv mingh zaangh wuom yiem lungh aanx zanc. Mienh camv zaangh wuom naaic lungh ndorm nziouv nyei fai lungh muonz hmuangx nyei weic zuqc yuoqv daaih coux naaic lungh aanx naaic yuoqv dingh jorm dingh aqv. Mv baac ninh yaac nduov ndaamv-hnoi ndaamv-zanc lungh aanx zanc mingh zaangh wuom, weic zuqc ninh mv oix mingh buangh haaix dauh hmien, weic zuqc buangh haaix dauh mienh tuiv wuom-nzuih ninh, gorngv doqc ninh, zoux cunv bun ninh nyungc wuov. Liuz Yesu mingh njoux ninh mbuo deix 10 fingx. Mv daan njoux 10 fingx hnangv, yaac njoux wuov dauh sieqv dorn, dongh doh naanc jiex, ndortv buonv jiex, mienh camv mangc faix nyei, funx daaih zaanc jiex wuov dauh wuov, ninh mingh njoux dauh ndaangc jiez gorn. Eix leiz se bun cing gorngv gunv haaix dauh ndongc haaix nyei waaic, ndongc haaix nyei mv benx, zoux dorngc ndongc haaix ndo yaac baac, ninh oix njoux nyei, ninh hnamv nyei, ninh korv-lienh nyei nyungc wuov. Liuz bun mbuo yietc zungv maaih lamh hnamv zeiv. Aamen. Hnangv nor, nduov wuov, ninh gorngv taux deix wuom, ninh gorngv, se gorngv hnangv meih hiuv duqv yie benx haaix dauh nor, meih zungv tov yie bun deix wuom meih hopv. Nyei wuom naaiv meih yietv duqv hopv liuz naaiv yietc liuz jangx haih nqaatv nor. Ninh gorngv, liuz yie hnamv tong lauh nyei. Deix wuom naaiv ninh gorngv taux haaix nyungc? Gorngv taux sienx fim fai gorngv taux haaix nyungc? Nduov, hnangv nor hnamv yaac haiz mv zeiz. Liuz wuov, naaic haaix dauh fin-saeng, muangx haaix dauh fin-saeng zunh doz yaac mv haiz ninh mbuo gorngv taux deix jauv za'gengh ndo. Liuz nor maaih norm hnoi, jiex daaih gaengh lauh naaiv Tin-Hungh mbuox yie, bun yie zieqv duqv gorngv deix wuom ninh gorngv taux naaiv se Yesu nyei hnyouv dongh hnamv mbuo, korv-lienh mbuo diuc hnyouv naaiv. Se gorngv haaix dauh haih zipv duqv diuc hnyouv za'gengh sienx dingc gorngv Yesu za'gengh hnamv ninh, Yesu za'gengh nduov wuov gunv gorngv ndongc haaix zorng ndongc haaix hlang, jiex zorng ndongc haaix hlang ninh yaac mingh lorz nduov wuov, ndaamv ndongc haaix nyei ndo, ndoqv ndongc haaix nyei jangv, koiv ndongc haaix nyei jangv, ninh yaac mingh jiex, mingh nzengc mingh lorz mbuo, njoux mbuo, tengx mbuo. Gunv gorngv oix zuqc bieqc douz ninh yaac bieqc mingh njoux mbuo nyungc wuov. Se gorngv haaix dauh haih bieqc hnyouv taux norm dorngx liuz nor, mbuo nyei hnyouv naaic za'gengh njien-youh, mbuo nyei hnyouv naaic za'gengh a'hneiv. Mbuo haiz mbuo ganh naaic jomc gorx, kouv gorx, ga'naanh gorx, doh naanc gorx, mv maaih dorngx huin, mv maaih dorngx kaux, kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, mingh lorz haaix dauh haaix dauh yaac youx mbuo. Mingh bangc haaix dauh haaix dauh yaac nqemh mbuo, mv baac mbuo nyei Tin-Hungh nqemh mbuo, mbuo nyei Yesu nqemh mbuo. Ninh za'gengh dongh maanc hungh nyei Hungh, maanc ziouv nyei Ziouv, longx jiex wuov dauh, mv baac ninh daaih njoux mbuo. Yiem naaiv baamh gen naaiv oc, mienh benx mienh naaic, ninh mbuo mangc mienh jomc mienh mv faaux mueic. Lengc jeiv nyei, yiem dieh norm deic-bung, yiem Laauv, Taiv, Vietnam, Kaeqv deic, mienh benx mienh naaic, ninh mbuo mangc duqv mbuo mienh jomc mienh doqc dingc. Gorngv mbuo doqc dingc maiv doic, bun mbuo daaih fatv, heuc mbuo mingh fatv, ninh zoux bun ninh mbuo yaac caux jienv jomc, bun ninh mbuo yaac caux jienv waaic. Mv baac mbuo nyei Yesu, ninh daaih lorz mbuo, dongh doh naanc, dongh mienh nqemh deix njoux mbuo. Aamen. Ninh gengh puix duqv mbuo ceng nzengc nzengc. Hallelujah. Hallelujah. And let's come and get your communion sacraments. Hallelujah. God loves us so much. He shed His blood for us. So come and take it and thank God for it. He said, "Do this often. Whenever you get together, do this in remembrance of me." Tin-Hungh gengh hnamv haic mbuo, deix mbuo haaix zanc gapv zunv nyanc singx hnaangx weic jangx taux ninh duqv njoux mbuo. Hallelujah.